Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. هو الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين. أشهد أن لا إله إلا الله القوي المتين، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا ابن الأمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطاهرين. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. Yang sama-sama kita muliakan, para habaib, para alim ulama, guru-guru agama, yang berada di tengah-tengah kita ataupun yang saat ini mendengarkan suara ulun yang pakir ini. Yang ulun hormati bapak-bapak, ibu-ibu, khasyiin wal khasyiat, jamaah masjid yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan rahmatnya, taufik, hidayah, serta inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bersama-sama mendapatkan satu anugerah besar, yaitu dihadirkannya kita di tempat di mana tempat ini dibangun dengan tujuan mengundang turunnya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Besar harapan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dengan berkat taufik dan hidayahnya kita dihadirkannya di tempat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala pun berkenan mengabulkan segala hajat-hajat kita, baik itu hajat dunia maupun hajat akhirah, dan kita semua dan keluarga bisa meraih husnul khatimah indal maut. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tak henti-hentinya selalu kita pasrahkan dan haturkan ke pangkuan junjungan kita, Nabi besar Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beserta para keluarga, para kerabat, para sahabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyiin wal khasyiat rahimakumullah. Kita masuk kepada pembicaraan malam hari ini, babul wudu, yaitu bab wudu. Wudu ini bahasa Arab diambil daripada asal muasalnya adalah wada'ah. Wada'ah itu bisa bermakna al-husnu, bisa bermakna al-jamal. Jadi wudu itu bagus atau elok. Nah, jadi orang nang baudu itu bagus. Orang nang baudu itu elok. Adapun keistimewaan wudu oleh para ulama ini dikumpulkan kurang lebih ada delapan. Orang yang di dalam wudu pertama adalah targabul malaikah fi suhbatihi. Malaikat itu himung katuju mangawani orang nang baudu. Nah, selama orang itu dalam wudu, malaikat ini menyayangi inya. Sedangkan malaikat ini adalah hamba Allah yang cinta kepada Allah dan Allah cinta kepada para malaikat. Berarti kalau malaikat ini cinta kepada kita karena kita dalam keadaan berwudu, itu otomatis Allah pun cinta kepada kita. Jadi amun handak mengetahui kepastian kita ini dicintai Allah apa kada, di antaranya kita lihati apa kita dalam keadaan berwudu apa kada. Ini satu. Kedua, keistimewaan wudu ini, la yazalul qalamu ratban min qutbi tsawabihi. Kada berhenti kalam menulis pahala urang nang baudu. Jadi tarus-tarusan pahala urang nang baudu itu ditulisi selama inya kada batal. Nah, amun handak kita ini ditulis oleh Allah senantiasa dalam ibadah kepada Allah, di antaranya adalah kita jangan batal wudu. Ini nomor dua keistimewaan faidah wudu. Yang ketiga, keistimewaan wudu ini adalah tusabbihu a'dha'uhu. Seluruh anggota tubuh ini bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi selama kita ini baudu, samunyaan anggota tubuh kita bertasbih kepada Allah. Kalau jarigi kita ini 20, berarti 20 tasbih. Ditambah pulang sidin ada jarigi di sini bertambah, nah. Jadi 21 inya bertasbih. Ini hanya jarigi. Sedangkan a'dha ini mencakup tulang, mencakup jantung, mencakup hati, urat saraf, seluruh anggota tubuh itu bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selama kita di dalam wudu. Nomor empat, keistimewaan wudu ini adalah idza nama ba'atsahu malaikah tahfaduhu min syarri tsaqalain. Apabila orang itu guring dalam keadaan berwudu, Allah utus malaikat memelihara inya dari kejahatan jin dan manusia. Nah, jadi ada satpamnya kita guring bila kita dalam keadaan berwudu. Nah, biasanya ilmu hitam itu datang itu kita dalam keadaan guring. Nah, kalau kita dalam keadaan guring ini baudu, maka kita terlepas dari kejahatan sihir dan apapun. Umpama maling nih, membawa napa itu, gas napa misalnya, handak menghipnotis. Nah, sehingga kita kaina guring mati, kada mampu, kada mampat. Asal kita guring dalam keadaan baudu. Nomor lima, keistimewaan wudu, idza nama istarsala ruhuhu ila arsyillah. Apabila inya guring, maka ruhnya ini terbang ke arasnya Allah. Ruh kita ini, nah, bila dalam keadaan baudu guring, itu ruh kita ini baandak di arasnya Allah. Nah, apabila ruh kita ini baandak di arasnya Allah, lalu kita itu tamimpi, kawa ditakwilakan mimpinya. Tapi apabila kita ini kada baudu, tamimpi, nah, mauk tukang takwil tu. Takwilnya kada kawa ditakwil mimpinya. Nyanyuk. Nah, bila urang ni datang, bapadah tamimpi, baudu lah ikam guring. Kada pang, kada kawa ditakwil mimpinya. Karena ruhnya kada baandak di arasnya Allah. Ruhnya basarusup ka bawah ranjang. Mudahan Allah berikan kita hidayah untuk bisa mengamalkan wudu. Nomor anam, orang nang dalam keadaan berwudu, sahhalallahu alaihi sakaratil maut. Allah mudahkan sakaratul maut. Jadi bila urang ni lah dalam keadaan pina kaya handak sakaratul maut, wudui, mudah sakaratul maut. Sedangkan sakaratul maut ini adalah yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu lebih sakit daripada 1000 kali cencangan pedang. Ini kita nang hadir nih lah, kaina batamuan lawan sakaratal maut. Sakitnya sakaratal maut lebih sakit daripada 1000 kali cencangan pedang. Dan sakitnya sakaratal maut ini barataan. Model kaya pian tuh. Ubat budrik. Doktor kana mamamah itu tatap pahit. Nang tukang ulah budriknya ke pabriknya. Siapa direktur pabrik budrik nang itu umpama mamah tatap budrik tu pahit. Nang manyababakan kaina kada pahit pola pikirnya haja. Bila inya malihat budrik ini manyambuhakan lawan inya, dua bigi inya mamamah kada tatahu. Tapi kalau inya ini katika malihat budrik balah ampat, indah minum. Malihat budriknya aja managuk liur pahit dah. Jadi sakaratal maut ini kada berbeda, sakit. Tinggal lagi siapa nang menghadapi sakaratal maut itu. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pun berdoa, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Nah, urang nang dalam keadaan berwudu, Allah mudahkan sakaratal maut itu. Nah, jadi amun kita ini mengakali wudu, itu alamat mati kita kaina pacangan kada sakit. Nah, jadi baudu ini jangan hanya handak sambahyang aja hanyar baudu. Nah, kaina kita bicaraakan nang kacam apa wudu itu isbagh. Nang kacam apa wudu ini nang jar Nabi asbighul wudu. Nang di dalam hadis Nabi fa ahsanal wudu'a. Nah, apabila kada kaitu, kada ahsanal wudu. Apabila kada kaitu, kada isbagh wudunya. Kaina kita bicaraakan itu. Nah, ini hanyar keistimewaan wudu. Nang katujuh, yakunu fi amanillah. Orang itu di dalam keamanan Allah. Jadi bila dalam keadaan baudu, aman kita. Aman. Kadalapan, keistimewaan wudu ini, wassa'ahullahu lahu arzaqan hissiyah wa ma'nawiyah. Orang nang maamalakan wudu, Allah akan luaskan rezeki hissi dan maknawi. Parajakian urangnya bila maamalakan wudu. Nah, kada ngalih-ngalih kita betakun-takun apa amalan supaya luas rezeki. Baudu aja. Apalagi kita di sini bagalar sudah 1000 sungai, kada ngalih banyu. Mudahan Allah berikan taufik hidayah kita barataan. Barang haja dahulu malatih itu hari Jumat kah? Kada babatalan wudu imbah subuh sampai sambahyang Jumat. Bila batal baudu, bila batal baudu, ayo hari Jumatnya dahulu. Sampai sambahyang Jumat. Karena ujar para ulama, mujahadah itu makam nang kasekian. Nang ujar Nabi, ujar Allah, "Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Orang-orang nang bersungguh-sungguh kepada Kami, pasti Kami beri petunjuk kemudahan untuk mencapai kepada Kami. Nah, mujahadah ini kada serta-merta langsung. Pertama dahulu harus ada musyaratah. Kita syaratakan. Ini makamnya dahulu. Kita syaratakan, aku syaratakan diriku ini nah, hari Jumahat mulai subuh sampai sambahyang Jumat kada babatalan wudu. Ini musyaratah ngarannya. Nah, di dalam musyaratah itu ada murakabah. Kita intai musyaratah kita. Kita intai murakabah. Nah, imbah murakabah napa? Imbah murakabah, nah, hanyar muhasabah. Muhasabah, kaina imbah magrib kita hitung ai. Ma aku tadi bakamih, tapi aku imbah bakamih tadi kada langsung baudu, baruku dahulu. Maka ruku dua, tiga, ampat, lawas, hanyar tuntung, hanyar habis. Imbah tuntung itu hanyar aku baudu. Nah, ini muhasabah. Nah, kalau demikian, nah, muakabah. Kita siksa diri kita. Oh, ini gara-gara sabilah ruku ini, aku siksa diriku. Maapa? Harus ikam diri ai mangaji ini sajuz tuntungakan sakali duduk. Nah, imbah muakabah itu hanyar ada mujahadah, hanyar lanahdiyannahum subulana. Jadi harus kita syaratakan. Hari Jumat kah kita syaratakan aku apa? Nah, hari Jumat aku syaratakan sambahyang duha delapan rakaat. Syaratakan. Murakabah nih kita intai. Nah, jam 10 dah nah. Balum sambahyang duha lagi nah. Nah, kaitu. Nah, kaina imbah magrib hanyar muhasabah kita. Nah, muhasabah uma aku ayatnya nah. Ayat qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad haja, kada nang lain-lain. Padahal aku hafal haja wasyamsi waduhaha. Kanapa kada aku pakai? Nah, ini kuhukum ini diriku. Nah, sudah dihukum lawan apa? Lawan ibadah pulang. Harus tuntung ikam sasala isya magrib ini basalawat 1000 kali. Nah, hanyar dapat makam mujahadah, pasti urang itu lanahdiyannahum subulana. Nah, kalau sudah dapat itu, dapat apa? Dapat mujahadah tadi, pasti kawa nang makam musyahadah. Jadi kita syaratakan aja perbuatan-perbuatan baik nang kaya wudu kah, atau kita syaratakan aku hari ini biar saminggu sakali dahulu, hari ini aku kada bulih sarik. Itu perbuatan baik jua. Tulisi di dada kena. Wah, kawasan kada bulih sarik. Syaratakan. Nah, kita saurang kena mahisabnya. Nah, khasyiin wal khasyiat rahimakumullah. Itulah delapan keistimewaan wudu. Lalu kita masuk babul wudu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "La yusbighu abdun al-wudu'a." Nah, pasti Nabi itu bersabda yusbighu. Tidak menyempurnakan oleh seorang hamba akan wudu, illa ghufira lahu ma taqaddama min dzambih wa ma ta'akhkhar, melainkan Allah akan hapuskan dosa-dosanya nang telah lalu dan nang akan datang. Kacamapa yusbighu menyempurnakan ini? Kaina kita bicarakan itu setelah kita membicarakan rukun-rukun wudunya dahulu. Jadi kada asal bawudu kaina kita. Bila kada yusbighu pang, nah kada dapat ampunan Allah. Wudunya pang tatap sah, tapi bonus ampunan Allah kada dapat. Kanapa sabab? Bawudunya kada yusbigh, kada isbagh. Di hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tawadha'a," siapa baudu, lalakian kah, bibinian kah, siapa haja, fa ahsana, han, ada pulang ahsannya, maka dia membaguskan al-wudu'a, akan wudunya, kharajat khatayahu, maka guguran keluarlah seluruh khatayahu, kesalahan-kesalahannya, min jasadihi, dari seluruh anggota tubuhnya, hatta takhruja min adfarihi, sampai-sampai dosa-dosa itu kaluaran di ujung-ujung kukunya. Asal ahsana, kada asal baudu. Nah, kacamapa ahsanal wudu ini? Di pertemuan selanjutnya kaina kita akan bicarakan bagamatan. Mudahan kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, furudul wudu. Ini dahulu kita bicarakan dulu sahnya dahulu. Furudul wudu. Furudul wudu sittatun. Rukun wudu ini ada anam. Arba'atun tsabatat bil Qur'an. Ampat dari anam itu Quran maaturnya. Di mana ghaslul wajhi, membasuh muha. Wa ghaslul yadain, membasuh tangan. Wa mashu ba'dir ra'si, menyapu. Nah, kada ghaslu lagi di sini, menyapu. Jadi kaina salah pian amunnya membasuh kapala begayung, oh, di kubur itu kada membasuh, kada menyapu, itu membasuh ngarannya. Nah, kanapa jadi pian itu jadi menyapu? Karena Quran nang menyuruh. Ini harus ada ilmunya. Jangan tuturutan arwah kai pang kaya itu tarus baudu. Nah, kada boleh. Amun tauhid kaya itu, kafir ujar Imam Sanusi. Nah, jadi mashu ba'dir ra'si. Nah, Imam Syafi'i kaina ba'di ini ada menjelaskan. Wa ghaslur rijlain, dan membasuh kedua kaki. Nah, wasnani bisunnah. Adapun rukun nang dua, ampat Quran, nang dua ini napa? Ini sunnah Rasulullah nang maaturakan. Apa nang dua ini? Satu an-niat, yang kedua tartib. Nah, jadi di wudu nih aja dahulu kita. Kalau bujur-bujur wudu kita ini memiliki ruh, kita sudah diberikan Allah sifat atau tabiat tartib. Kada mau menyerubut budaya tartib itu. Pian biar saurangan baudu, kada wani langsung batis nang dibasuh. Padahal urang lain kada nang tahunya nih. Di dalam WC pulang. Baudunya saurangan, kada wani pian batis badahulu. Artinya kada wani amun kada himbah kapala hanyar batis itu nang dibasuh. Ini tartib ngarannya. Nah, selama ini ruh wudu kita di dalam bermasyarakat hilang. Balum lagi sambahyangnya. Sambahyang maajarakan kita tartib. Biar kita di dalam rumah nang kadap, saurangan, kadada nang malihatnya, di dalam kamar nang tertutup. Kalau kita balum lagi i'tidal, kita kada wani sujud badahulu. Tartib artinya. Tapi kenyataannya kaya apa? Nah, berarti kita saat ini sudah kehilangan ruh daripada wudu dan sembahyang itu sendiri. Ini insya Allah kaina nang kita bicarakan. Nah, jadi ada enam. Yang pertama, an-niat. Nah, niat. Apa niat itu? Niat itu qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Qasdu itu menghendaki. Nah, setiap menghendaki bukan kata hati. Jadi niat itu bukan kata hati, tapi tujuan hati, kehendak hati, itulah niat. Nah, orang nang mengambil niat ini dengan makna kata hati, iya nang was-was. Saimbir udah banyu, balum aja lagi tabasuh muha. Kanapa? Kata hati nang dipakainya. Padahal niat itu bukan kata hati, tapi tujuan hati. Nah, tujuan itu kada bahurup, kada basuara. Nang kaya pian tadi tu nah, turun di rumah, turun di rumah, mamasang sandal, mancaluk kunci sapida mutur, mansatatar sapida muturnya, kemudian duduk di atas sapida mutur. Adalah pian datang ka masjid ini mulai di sapida mutur tadi, sahajaku tulak ka masjid handak mandangarkan pangajian malam Kamis imbah Isya, kadada basusuara ti pian. Nah, itu katika pian tak tulak itu nah, itu ada niat di dalamnya. Karena pian qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Nah, jadi niat itu bukan kata hati. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-qatil wal maqtul finnar," ujar Nabi, au kama qal. Orang nang mambunuh dan nang dibunuh itu masuk ke dalam api neraka. Ujar sahabat, nang mambunuh wajar Tuhan ai, Rasulullah ai, masuk neraka wajar. Nang tabunuh itu nah, mana dicancang urang awaknya, Ngalih dokter manyambung-nyambung, maka masuk naraka jua. Ini nang ulun kada paham. Maka kaduduanya jar pian masuk naraka. Apa jawaban Rasulullah? Innahu nawah, karena nang mati tabunuh itu pun baniat jua handak mambunuh. Cuma tadahulu nang mambunuh. Nah, adalah katika urang handak mambunuh itu baniat, sahaja ku mambunuh si Pulan. Kadada nang kaya itu inya. Sawatan ditimpas surang amun kaya itu badahulu. Nah, jadi niat itu qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Apa tujuan kita? Itulah niat. Tapi tujuan ini langsung digawi. Kalau tujuan ini ada tapi kada digawi, itu cita-cita ngarannya. Lain niat. Nah, itu niat. Nah, zamanuha, mahalluha, tempatnya, tempat niat ini fil qalb, andaknya di hati. Kada nang tahunya nih kecuali Allah. Makanya ujar para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, berapa banyak amal besar menjadi kecil karena niatnya. Berapa banyak amal nang halus menjadi besar karena niat. Haji itu kan, haji itu napa? Laisal al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Tapi niatnya napa? Niatnya ke sana handak bedagang semata-mata. Nah, jadi halus haji itu. Nya membawa ruku berapa bal tulak. Tas jamaah dikirimakannya. Nah, itu membawa ubat KB pulangnya payu. Nah, niatnya handak bedagang. Jadi halus haji itu. Jadi halus. Karena niatnya. Kadada inya baucap, sahaja ku bahaji badagang. Kadada. Nah, jadi qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi, itulah niat. Nah, ada sesuatu nang halus tapi menjadi besar karena niatnya. Misalnya, katika imbah sambahyang subuh, inya di dalam hati ada baucap, berkeinginan, mengkasad, sahajaku hari ini berbuat baik kepada seluruh makhluk Allah. Mandamnya satumat imbah sambahyang subuh, sahajaku hari ini berbuat baik kepada seluruh makhluk Allah. Ditulis Tuhan sudah seberapa makhluk Allah, ditulis Tuhan pahalanya lawan inya nang di hatinya bertujuan handak berbuat baik kepada seluruh makhluk Allah. Halus saja. Kada nang tahunya pulang urang. Di hatinya baucap. Nah, mudah-mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, syaratnya niat itu anam. Jadi kada asal baniat pulang, kada ditarima bila nang anam ni kadada pulang urang nang baniat itu. Nah, rukun wudu tadi anam, pertama niat. Nah, kemudian niatnya ini pulang syaratnya ditarima Tuhan urang nang baniat itu anam. Pertama, Islamun nawi, nang baniat itu urang Islam. Nah, mun urang kada Islam, kada ditarima Tuhan niatnya. Nang kedua, syarat niat itu diterima oleh Allah, at-tamyiz, baakal. Nah, urang nang kada pintar, kada baakal, kada ditarima Tuhan niatnya. Kayapa gerang mumayyiz itu? Ulama menegaskan, alladzi, nang ittifaq nih lah, alladzi ya'qulu wahdah wa yastanji wahdah. Urang itu bisa dikategorikan mumayyiz apabila inya kawa makan saurangan, babasuh bahira dan babasuh bakamih kawa saurangan. Urang tu mumayyiz, ditarima udah niatnya amunnya baniat. Bila inya makan kawa udah saurangan, kada disuapi lagi. Bila inya bakamih atau bahira, inya saurang nang babasuh. Nah, berarti urang tu mumayis ngarannya. Nah. Nah, bisa kakanakan nang kada mumayis ini ditarima wudunya, padahal niat wudu tadi urangnya nang ditarima sah baniat itu mumayis. Nah, kacamapa amun kakanakan? Sedangkan kakanakan ini inya dituntut baudu. Di mana dituntut baudu? Karena syarat daripada tawaf itu dalam keadaan suci. Nah, lalu anak kita nang umur 2 tahun balum mumayis nih, kita bawa umrah. Nah, sedangkan inya kaina baumrah, dan urang baumrah ini rukun umrah itu adalah di antaranya tawaf. Sedangkan tawaf syaratnya harus suci, sedangkan inya kada kawa suci. Nah, siapa nang maniatakan wudu ini? Maka waliyuhu, maka urang tuanya atau walinya siapa? Walinya nang maniatakan baudu itu. Walinya. Atau misalnya ada masalah pulang, si A, si A ini babini, sakalinya bininya ini bilanya datang bulan, hidup bulan mintu lah, saniwan, gigilaan, umpama nasib lalakian nih, tababini nang kaini nah, gigilaan. Lalu inya ampih haid, ampih haid, masih aja lagi gigilaan, kada waras lagi, gigilaan tadi pang. Sedangkan inya ampih udah haid, nang laki handak. Sedangkan urang ini kada bulih digauli kalau belum suci dari haidnya. Kacamapa mandinya? Sedangkan inya gigilaan, syaratnya baniat itu mumayis. Maka nang maniatakan itu adalah lakinya. Tarik ai lagi ka batang. Mungkin nang laki nang maniatakan nih, nawaitul ghusla. Nah, udah tuntung mandi tuh terserah aja lagi, handak di batang situ sini kah langsung. Kada apa-apa lagi. Nah, jadi syarat nang kedua setelah islamun nawi mumayis. Nah, kada sah wudunya amun kada mumayis. Nah, ini fikih lah. Nah, nomor tiga, syarat niat ini diterima oleh Allah, niatnya adalah al-ilmu bil manwiyi, tahu dengan nang diniatinya. Inya tadi niatnya handak baudu. Nah, tahu syarat wudu itu berapa? Rukun wudu. Nah, amun inya kada tahu rukun wudu, baniat kada sah niatnya baudu itu. Nah, sama kaini kita sambahyang. Amun kada tahu rukun sambahyang berapa, kada sah. Karena syarat niat ini diterima oleh Allah, al-ilmu bil manwiyi, tahu dengan nang benda nang diniatinya. Kita baniat puasa. Nah, kita kada tahu puasa tu kacamapa. Kada tahu manahan dari makan, dari minum, kada tahu. Dari terbit fajar sampai tenggelam matahari kada tahu, baniat puasa, kada sah puasa kita. Karena niatnya kada diterima oleh Allah. Makanya ilmu ini penting. Al ilmu muqaddamun alal amal. Bailmu ini didahulukan sebelum baamal. Nah, zaman-zaman akhir ini baamal badahulu, ilmunya belakangan. Ini nang maulah kacau. Baulah wadai badahulu, risipnya belakangan, ya nang masam tarus tuh. Nah, sebelum maulah wadai, mestinya risip ini dikaji dahulu. Nah, kebanyakan kita wayah ini bawirid dahulu, kada tahu bailmu, kada ah. Ini nang manyababakan kita bisa ujub, bisa takabur. Baibadah badahulu, ilmunya kadada. Ini nang maulah rusak. Sedangkan di dalam Zuhud dinyatakan, kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Nah, makanya kita kaina baniat baudu. Nah, kita bicarakan kaina udu tu berapa gerang rukunnya? Anam. Ditarima Tuhan am. Amun ada kaina baniat baudu ditakuni kawan, udu tu berapa garang rukunnya? Asa jar kada sambilan delapan. Nah, kada sah tu. Kanapa? Kada tahu dengan manwi nang diniatakannya itu, kada tahu. Wa huwa ayyakuna, ujar al-ilmu bil manwi ini, wa huwa ayyakuna indahu ilmun bi kaifiyatil ibadah allati sayuaddiha. Harus tahu tata cara ibadah nang cagar dilaksanaakannya itu. Jadi urang baumrah kada tahu rukun umrah berapa, kada sah. Maka innamal a'malu binniyat. Hanya sanya amal ini terhenti sah dan berpahalanya di niat. Niatnya aja udah kada sah bedahulu. Kenapa? Karena jahilnya. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu pengetahuan. Nang keempat, adamul ityan bima yunafiha, meniadakan, mendatangkan sesuatu nang menghilangkan niat itu sendiri. Jadi meniadakan sesuatu yang menghilangkan niat itu. Kadada meniadakan itu. Contoh, misalnya inya baniat sudah sambahyang ini, Allahu Akbar, sahajaku sambahyang duhur ampat rakaat umpama, menghadap kiblat, mengikut imam karena Allah Ta'ala. Tapi di dalam sambahyangnya itu inya ada batujuan, bilanya si pulan kaina datang, aku babatal. Nah, kan itu manapiakan niat karanya. Walaupun si pulan tadi kada sing datangan, tuntungnya sambahyang juhur keempat rakaatnya, tatap sambahyangnya itu batal. Karena niatnya sudah batal. Atau jadinya aku kada jadi gin baudu, umpama baudu, udah membasuh tangan, udah kada jadi gin baudu, langsung batal niat itu. Baniat baasa kaina pulang. Nah, itu nang keempat. Nang kelima, adamu ta'liqi qat'iha bi syai'in. Ketiadaan, ataulah nang tadi nah, ketiadaan mendatangkan sesuatu nang menapikan niat tadi. Misalnya murtad, bisa jua nah itu. Nah, kan menapiakan niat karena apa? Karena urang murtad kada Islam, sedangkan syarat niat tadi Islam. Nah, nang kalima, meniadakan, mentaklik daripada memutung akan niat dengan sesuatu. Yang keenam, tahaqqukul muqtadi. Artinya, kalau dalam berwudu itu yakinnya nang dituntut baudu. Artinya inya ni yakin dituntut baudu. Wah, ada lah nang kada yakin dituntut baudu, ada. Misalnya inya ragu-ragu, aku ni jar asa batal, asa kada. Kada yakin inya. Aku ni asa batal, asa kada nah. Asanya jar batal kah tadi aku, asa kada kayu. Asa kada, asa batal, ragu-ragu. Nah, itu apabila inya baniat baudu kada sah wudunya. Walaupun dasar batal. Jadi yakinakan dulu bahwa saurang ni memang batal hanyar baudu. Apabila ragu-ragu, asa batal, asa kada, kada sah niat pian nawaitul wudu'a fardan lillahi ta'ala. Nah, apa gerang jadi maksud niat ini, maksudnya baniat nih? Itu adalah tamyizun bainal adat wal ibadah. Niat ini membedaakan antara adat lawan ibadah. Nah, ini jadi diperluakan niat supaya berbeda antara ibadah lawan adat. Pian nih, duduk di masjid ini nah, bilanya lapah badiri kan baduduk, adat. Nah, supaya berbeda bahwa duduk pian ini baibadah, niat. Niatnya napa? Iktikaf. Amun kadada baniat, nah, pian biasanya bilanya lapah badiri baduduk. Itu adat. Nah, ditulis Tuhan adat. Nah, adat ini kada ibadah. Nah, adat ini kaina pulang harus mengalah lawan ibadah. Mengalah. Aku jar tabiasa pang kaini, jadi kada kawa, kada kawa itu. Kalau ibadah menyuruh kaini, kebiasaan itu harus dihilangakan. Nah, insya Allah kaina kita bicarakan. Jadi rukun pertama dari wudu ini adalah an-niat. Kemudian rukun yang kedua adalah ghaslul wajhi. Insya Allah minggu yang akan datang kita bicarakan. Ulun minta ampun maaf, mudah-mudahan kita berataan yang hadir di sini dan keluarga kita dan kaum muslimin dan muslimat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala hajat, baik itu hajat dunia maupun hajat akhirah, dan mudah-mudahan kita berkat habaib, berkat orang-orang yang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita yang hadir di dalam masjid ini ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang meraih husnul khatimah indal maut. Ala tilkan niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratil habib sallallahu alaihi wasallam wa ali baitil kiram syai'un lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد النبي، وصل وسلم على سيدنا محمد المبعوث إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.